Ana ukulira pa chinyezi sadziwa mavuto chilichonse pa moyo wake anachipeza mophweka. Akangolumidwa ndi Nyerere amalira. Iwe anzako talumidwapo ndi Nkalize, Nyerere nkachani. 2019 Saulos Chilima anauza chisankho sananyanyale. Atupele Muluzi 2021 ananyanyala. Tonse tinamumva akulengeza kuti ndasiya ndale. Amapanga business ndi Chakwera akwesa sili kudziwa. Ngakhale 10 million imene wapereka kumeki wapasidwa Chakwera. After 6 years akubwera ndikumana mizatu. TPP inalibera mavoti. Kodana mugwesa constituency na TPP munthu anapeza mavoti 5,000. Mavoti 5,000 anapeza constituency. Ndiyo akakamira president. Zachisoni kwambiri. Anthu akumachinga mu 2019 anavotera mwawo zawo ajiruka litendere. Atazindikira kuti atupere kwawo ndi kulilongo.